Malawian Camilla. Good morning, comrade. How are you? Mazukubanje. Okay, Samuel Lwalwa. Tayo say jayo anale yasanalo UTM. Abanga campaign UTM ndi kumanana sanalo UTM. Kuma bano akulengeza kuti wala UTM. Samuel Lwalwa. Ndebali audio mene akulengeza, ndebali ma audio anthu ena mene akumulandira. UTM uko. That means pajanole wa MCP, pajamo genshito ku State House. Garden boy. Okay. Just listen. Yes, comrades. Good morning, and how are you, everyone? Mulibwanji, Mwazukabwanji, comrades, true patriots of this country, Kumalawi, Mulibwanji, ndipo Mwazukabwanji. Comrades, the Lord for the first time, mwinambili mukauda, but akodi comrade wala, afuna nkwe chan. The Lord neyo, I'm trying to declare my interest and my position from today. Kudi comrade wala, the Lord, kuamba the Lord, kupita shitogolos ndindani. Titaona yonse titaunika last week tinazaka mbapo kuti tinali ndi self assessment ya kampeni yatu yokuzandida sukabambi. Ndi that assessment tinakanga tafika pa some people anzatu otikonda amena anapuzama skulu ama investe kuno kumalawi anatuza ati hai kampeni yani comrade Lwalwa inali 61% campaign for DK, which was a good percentage. Kumabe fail, we are not certified because we wanted to hit about 75% ya campaign yatu kumpangira campaign that sukabambi. Ndi after that tinakhala pansi kuona kuti kodi 61% timapanga movutikira. Tinalibe mpata ife gulatu kumayankhula nawo marales kuti minafundo zina zimene timayankhula ma audio kapena ma VN atu anthu azitiona marales umumu maka kukaronga ndi madera mbiri kumalawi kunoko tikayankhula ma advice amene tikulandira kwa anthu amatufunsa kuti kodi comrade Lwalwa bwanji simabwera poyera kumayankhula kapena mgule radio program pa radio kuti muzipanga campaign yanu bwino chiko anthu ambiri timakusatirani koma ndo timafuna zambiri azikuvera ni mamizi momwe okomwe anthu ena alibe mafoni kama nguvera ma radio station. Ndeta khala pansi tinaona kuti tipange bwanji because ineyo ndimapanga campaign kumbuyo ku secondary kanunena kuti ndine wa MCP kwa ndipanga campaign ya msogolo wa chipani cha UTM in a project yomwe inalipo timati in search of a good leader yomwe tinafika pa chigodi pachi kuti sukabambi ndamina kuoneka kuti yakhoza kuzawina chisankhochi komanso ali ndikuthekera kwina chisankho ndikuzasinthaso ziko lathuli kuti lipite pa sogolo ndi mavuto amene tikumanawo panopa ndi usogolo wa pansi pa usogolo wa chakwera. So zitatero last night takati ukambirana ndi last night zuro tafika pa general consensus anzanga onse amene akhala kundi supporta pa campaign yangayi akuti ayi comrade Lwalwa bwanji mungo join chipani cha UTM. So ndinali ukhanga tini makaika komanso ndi mafunsa anthu aja chifukwa chani ndijoina mufuna ndijoine chipani cha UTM as a full member. Zifukwa zomwe amandiuza ndamva bwino kuti ayi I've made a lot of contribution ku chipani cha UTM. Ndapanga campaign anthu ambiri mwakamukusatira kapena mwamba kukonda chipani kapena usogolo wa UTM because of my contribution to the party ndi kuzira campaign yangayi. Of course silinganene kuti ndapanga bwino kwambiri kuposa inaika chipani cha UTM pachoka chazigulisanso choka ndi anthu amene anani maudindo ineyo nimangoonjezera mwina kapenanso mwina ni malakwisanso koma ndafika point yakuti panopa leroli I'm declaring kuti leroli Samuel Lwalwa, comrade Samuel Lwalwa, I'm a full member wa chipani cha UTM kuyamba leroli. Ndiye mukamandiona ndikamayankhula sindineso wa MCP ayi koma ndakutira fundo zimene anzanga andiuza amene takapanga nawo limodzi campaign komanso anthu amene akhakunitaza pa campaign yanga kuti ayi zazikulu mwapanga kale chipani cha UTM therefore bwanji mukhale member wa chipani cha UTM. Ndavomera kuti leroli amulile a member wa chipani cha UTM koma sindifuna udindo wanga ile zote ayi nditenge udindo ya Lwalwa wa chipani cha UTM tiapase udindo ayi ine udindo wanga ndi omwe uja ndizingopanga campaign
kapena ngati kuli ena akuluakulu achipani azitithandizako kutipasako nzeru, that's all, katizipasana nzeru, because mundale palibe yemwe amakhala 100% right, even 50% right. Chipani chimayenda bwino ngati anthu mukuwuzana zochitika kapena kumasapotana. Koma ineyo chimene chimandivuta kwambiri kupanga ndale za kuchipani ndi ichi, maboza. I don't like lies. Kapena kupanga zinthu zokhala ngati munthu wina aoneke ngati ali wanzeru kwambiri kuposa nzake onse mchipani. Ine zimene zozo zimene zimandivuta. That's why I say ndakhala ndikupanga resist to declare my interest kuti ndine member wa chipani cha UTM. Ndimaona kaye khalidwe kodi kuchipani ku UTM kuli khalidwe la mtundu wanji. Shuwa ku MCP nde ayi ndinaziona kale zinali zotopesa. Kumakhala kuponderezana muchipani momwemo, mumanena kunja kumanena kuti ayi sifuna kusankhana mitundu, kwamuna mukati mwa chipanimo ngati ku MCP timasankhidwa kwambiri anthu akumpoto. Ku MCP ineyo ndiye ndinazoona kuti ndale za kuchipani zimakhala zoopsa. Tikapita parale timanena kuti ayi Malawi ndi mmodzi, koma pa zochitika kuchipani muona basi tikugawana mitundu. Kakwabwera ndalama, kakwabwera nsalu, kakwabwera china chilichonse chobwera chabwino, basi munthu wakumpoto ku MCP samasangalala. Mpaka panopa khalidwe imene ku MCP lidakaliko. Komabe magazanga mtima wanga wonse kula kwanga konse pandale takuda ku MCP. Koma leroli I'm declaring this kuti I'm a full-time UTM member from today. Koma opanda udindo. My job ndi omwe ija. Shoti ndiyankhule bwino pa marales ndiye nakukhala kuchipani ndikhale member wa chipani cha UTM. Kuti ndikamayankhula anthu azindimvesa bwino. Koma nthawi ija panali povuta kuti mwina ndiyankhule parale because I was not a member of chipani cha UTM. So panali povuta kwambiri kuti ndiyankhule parale, ndipo ndimakhala ngati mulendo. Kukakhala rale ya UTM ndimakhala ngati mulendo. Ndikuchitipa kokha kumene napezako kampata, anandipasako mpata kuti ndiyankhule. Koma panopa as a member of UTM zijamafuna mamembers a UTM ndi Malawi ambiri kuti ndiziyankhula nawo marales kapena ndiziyankhula nawo ma radio station. Nthawi yake ndimene iyi khomo ndilosegulidwa panopa. I think mwina sindizo chipani imene chingandinere. Of course this is not my official kulowa ku UTM. Ndangopanga pandekha kuti neyo I've declared my interest panopa ndi wa chipani cha UTM. It's up to UTM to make use of me mena magrisira nchito maudindo awo kapena mena mapangira ndale zawo ku UTM. Shwa singana neboza kuti neyo ndi maziwa zambiri zomwe ku UTM akupanga. I don't know mena mandisa chipani chawo how they plan ndi mena mapangira. Koma being a member wa chipani ndine munthu wamba ndito. Malawi wamba koma membala wo supporter kapena member wa chipani cha UTM. Koma not ku executive kapena ku central ku national executive yawo. Aye. I'm just a member, an affiliated member wa chipani cha UTM on my own and with the support and influence and advice of the Anzanga Amenda Kanupanga now Limo's campaign ya chipani cha UTM. I think the Lord, this is what I can only share with you. Thank you and good morning. Thanks, Mr. Arwara, for declaring your stand. You are welcome in UTM. Feel free and then take it easy. You know, politics is a game of numbers, and being a game of numbers, always you have to align with the party constitution and the needs of the executive committee of UTM. I think that Panya speeches that we used to bring to the people will now be controlled. This is the issue and thing that to me, I said you have to be in the front line of UTM. Commit yourself to be a full member of UTM. Yes, my message was said, I think was Tuesday or before Tuesday this week. And it's good that your people have listened to it and see that, yes, you have to join UTM. That's why we are approached, because you can't sell something that you don't eat. If you sell a goat meat and then you don't eat, people will be wondering to say, is this really a goat meat? So they will still force you to at least take the soup for you to prove that that thing is eatable. It's really a goat meat.
So now the thing is that we wanted you to do is to weaken you. That's why we said, I said, you have to commit yourself joining UTM as a full member, because with that you will stop kumanyoza anthu ena who you feel they are a threat to your party. You will stop, you will behave in line with the constitution of UTM, because you have always been aggressive to other parties on producing abusive languages, and you are the first member in the country amene amanyoza monjeza kapena ngati Kabambe is your brother from the same mother. So this was clear and easy because we were out of a party. You were just looking like you were selling someone. But now I think you will be having a limited say to say it's difficult now for you to speak like you have already won, like how you used to do Kumanyoza and Hena for the betterment of Kabambe. So now you coming clear. Yes, those are the two big fishes that you said is the downfall of you, MCP. I think currently, I don't know if you are still pushing those people to your party, but if you do, now my advice is very clear. Speak aligning with the party constitution. Make sure that you understand the basics and principles of UTM, as you are not bigger than the party and nobody is bigger than the party. So if you will still continue speaking your mind away from the constitution, then that will mean like you are going to lose weight, as you have already lost, because now some quarters are not going to trust you because they know your stand. Last time we are just trying to suggest that maybe he's DPP, or maybe he has really seen some potential in Kabambe or on Kabambe, or maybe in UTM. But now we see that it's just normal speech that everybody expresses. Like we say, Chakwera is the best, and you say Kabambe is the best. We are all selling our candidates in various ways and various means that nobody will consider you very seriously now. That's what we wanted, because out of UTM, you were making a lot of noise, and many people sometimes they used to trust you, of which some quarters were unable to do their own things freely because we are always blocking them, thinking that you were blocking their mind, thinking that maybe Lire Kabambe is the best. But now, since you have come open, I don't think that people will understand you. You'll be cornered just like Patricia Kariati, whereby you will just be at the corner and maybe just speaking at public rallies that could have been avoided. So for you maintaining that, declaring that you are a full member of UTM, that's very good and that's very beautiful. That's all what we wanted, because now we are going to see who is a real politician, while you are just a mere activist of the party. So that is what we wanted you to be doing. But thanks for joining the party as UTM. We wish you can do better in developing the country, regardless of who could govern the country. If you are there just to take sides to say this is the only best, like how other members do, that's why you will see the country will always be going down and down and down, because you're having that mind to say, if it is me, I can do better.
So if one has the solutions, we provide solutions to whoever needs them. Thank you. Yes, comrade, greet us for the first time. A million thanks for your narration and your good advice and the insight into my position. I've described myself to be a UTM member. Let me say like this. I'll respond to you in Chichewa vernacular because and Hambili, I think I need you to understand many zinzashtikira. Thank you very much about everything that you have said. Palibe chimene mwala kuisa greeters. Komanso, maybe for the first time, people per group hapa ina kuziwa kuti I'm going to tell the group here per group interface hapa kuti greeters out of all the silly arguments that we used to share per interface strategy group greeters kumbali kwa mandithandiza kwambiri. I remember greeters wakakundithandiza airtime ndisaname panopa I'm an honest guy I was very appreciative the support many greeters wakakundipasa while I was supporting in search of a good reader project yanga maka supporting support menda kanpia kwa sugura chipancha UTM. That's what we need in groups. My group mtizikangana koma deep down in your greeters I used to respect you and I still respect you. Wakala kundithandiza. Financially, you pushed me this other time on to the air time with a good sum of money, something that per group up and tambiri mina samaziwa. But today I have also to tell you, Kutineso, when I'm joining UTM, you are ever in my mind. Kuti kulantena, omwe mwina makanga tadwa nishipancha UTM, koma kuseri kumandithandiza. Greeters, you're one of them. For Bab Kamisa, I know Bab Kamisa as well. You love me very much. Ngakale nzanga ndagusia kwa MCP. Wakakamila kumene ku MCP Bab Kamisa. But the thing is, why I like you, Bab Kamisa, is just the same the way I like greeters. Bab Kamisa, when I miss Ngatsina Yankule, most of the times you come to my inbox, Luara, what is happening? This is what we need in Malawi. Kumbali tenti pange zinza business, serious businesses. Koma tikafika mina pa guru chisawawa, tenti kambe za chisawawa. But for you guys, greeters and Bab Kamisa, thank you very much for your encouragement. Ngakale ma message ano ntena kama welenga mona ngatimira tikudana. But comrades per group hapa per interface, these two guys that have been to my have been behind my whatever I'm doing. Osa kuti mina ndikunyoza spani zao kapena ndikusupport whatever. Koma pa umuntu ngati ya Malawi, I think greeters and Bab Kamisa akoli santima wabwino andione santima wabwino kumbali yanga. That's why ntazina yakamba nimango seka because these guys kumbali they wish me well. Health-wise, ama ndikonda ngati Malawi, despite or in spite kuti timasiana mbali ya zipani olopata free political affiliation yatu si ndio sempana. So about my position ngati there are a lot of people that have been approaching me. Commerce on top of that, why I've declared my interest ku join that fule chipancha UTM chokuti zofoka zambiri zomwe zakazi kulepesa democracy yatu ku Malawi ikapena usogole watu ku Malawi suma enda bwino ndinatsinze nakale komanso zinthu zambiri zomwe zikulepesa kutukula ziko latu kuita chisogolo ndinazikamba kale ndisana uchipancha UTM. For instance, chinchoyamba kweni chomwe ndaona kuti ndinakamba kwambiri chomwe ndimina sama chivesesa kuti chifukwa chani ziko sikupita kusogolo maboma ambiri akhala kugwisa ntchito mafumu kuti azikhala part and parcel of kuyendesa boma pamene mafumu aja samapindwa kweni kuboma in terms of scholarship school. Ineyo ndikamaya kuti boma athu isiri kwenda bwino chiwo chakuti mafumu athu chikhalidwe chathu kumalawi kuno kuzera ku mafumu kukangati sisi kuveka bwino ya like ineyo I'm coming from a rich culture district kuno kumzimba for example kuli mafumu athu ambirimbiri omwe ali kumzimba ku 10 years koma chitiko kulibe. Why? Ndinaona kuti boma limangogwisa ntchito mafumu koma mafumu aja sakuthandizidwa in terms of education. Ndikanakonda boma limene kubwerali mafumu athuwa azatumiza ku skulu azikaphunzira zinthu zina zomwe zikukangati zikuzibwezera kumbuyo chitukuko. For example in Mzimba, I wish boma lingabwereko akabamba kalowa boma amwene akitenga kusogolera azaganizire mafumu osamangoti tugwenawo ntchito pamene osapasa zinthu zofunikira kuwapanga kuti akhale anthu okhazikika azithandiza bwino boma. This is something that ndakhala ndikunena
pakati kumbuyo kuseko anthu ena amona ngati kunyoza mafumu. But this is my point. My point was mafumu awanga tamagwira ntchito ndi boma. Chwa boma amakhala technocrats. Mmakhala anthu opita ku school ogwira ntchito mboma. Ndiye mafumu sangati ogwira bwino ntchito ndi anthu opita ku school pamene iwo sapita ku school. So zomene zizi zimene focus yanga kwambiri imene ilipo, and this is what I'm going to tell the UTM leader. Kuti mafumu tisamango atchula kuti pa malares kapena kuatchula tikamapanga ndale. Kwa mafumu kuti boma likwathandiza bwanji. Kuwapasa honorarium kapena miswahara imene amalandira pa mwezi. It's nothing. Mafumu athu aina kupita ku school aphunzire ngati anthu amene akugwira ntchito mboma. Kuti akamagwira ntchito bwino mboma azipanga limodzi maplan zoveka. Osati mafumu azikhala ngati anthu ongoti chishango chabe chomangoti tikugwira ntchito mafumu pamene mafumu aja sakupindwa ndi boma. Kulandira ndalama ya pa mwezi mafumu inde ndi abwino. Koma what we have to do is mafumu athu azikhala ndi special scholarship. Azikaphunzira amene atazakhale mafumu. Chwa nyumba banja ya chifumu ndi ya chifumu basi. Mafumu aja azipita ku sukulu kuti akamathandiza boma azithandiza boma akuziwa chimene akupanga. Panopa mafumu amangoti kupita ku state house akaje ndi president abwere. This is not helping us. So in short what I can say is zambiri zomwe ndimaona kuti zikulepesa chitukuko ku Malawi kuno ndinazikamba kale ndisanalo chipani kwa UTM huko. So panopa campaign yanga nyongoti to sharpen or kuona kuthandiza pamene chipani cha UTM mwina ndikuona kuti chikusala mbuyo, because ineso ndachokaso I've been in another party. Koma lero I'm supporting the Kabambe and kufika pale papa ndachita qualify. I've made myself qualified person kuti panopa I can help the party cha UTM pamene mene pali ndizofoka zambiri pali kwa pali zofoka ndikuza kuthandizapo. Koma I'm not the best kuti mendera ku UTM I'm the best member ku UTM. Ai ine ndine munthu amene ndapanga observe chipani from afar. Ndiye mwina ndionere pafupi kuti chipani chikamalephera mwina mamizi mu makomiti mulibe komanso ma candidate amene afuna akaime pa member ngati members of parliament kapena makansa tingathandizane bwanji. So I'm very thankful kuti anthu ambiri mwandilandira ganizo langa, but kwakukulu ndinanena kale zambiri ndakhala ndikunena ndisanalo chipani cha UTM. That's why nimanena kuti in one of my statement nena kuti mwina ni Malawi kisaso, but for me chwe ndikuona chokuti ndaona ku Malawi kuno ndinaona through my project in search of a good leader ndinaona zomwe zikupangisa Malawi kubwera mbuyo. Choyamba empowerment of mafumu ku Malawi kunoko. Maboma onsewa amango yakamba za mafumu koma mafumu sathandizidwa kuti alandire naonso skulu upangiri wabwino woti akuza kuti kupanga zinthu paokha zinthu kumaoneka. Tindi mafumu ambiri ku Malawi kuno ose mafumu akati ani ma scholarship anaphunza bwino ziko athili bwezi mmamizi monsemu anthu atatukuka. So zambiri zofoka za maboma athu since 1994 nazichula kale. So kulowa ukuku tiona mental were style mental yende komabe nasinda wa Chipani. I will respect their constitution, I will respect my position anthu akuchipani koma nthawi zina mwene ma position so amene asankhidwawo tizapanga so correct. Tiza zuzulanso kapena kualangiza to guide them. Even the president himself talawa kuchipani as a team nalawa chipani kuti to be part and parcel of the team. So tizingokhala listener kapena kumango kuyembekeza kuti zabwino zikabwera ndidyere ayi. A president yo tizizuzulana tizilangizana tiona tipite chisogolo. Koma chwe ndikufuna kuti Kabambe azawine chisankho first round. That's what I'm going to do to UTM as a party. Thank you. Malawi, Camel.